Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды. Кӧзідібіс узарадылча, студияда Артас Канзычаков. Пӱӱн, 19 мартта, Россияда подводниктер кӱні. 1906 чылда император Ікінҷі Николай чаа киреене наа кӱстіг суғ алтынҷа чӱсчең кимелер кир салған. Анаң пір иргі оңдайнаң 6 мартта, наа календарь хоостыра 19 мартта, талайҷылар кӱні таныхталча. Октябрь революция соонаң аны чох идібіскеннер. Че 1996 чылдаң сығара ол хатап календарьға киріл парған. Адмирал Феликс Николаевич Громов ӱнні тың чарадығ сығарыбысхан. Анаң пеер чыл сай 19 мартта суғда чӧрчең устар пу кӱнні пайрамнапчалар. Глубина 35 метров, 22. Есть, говорю, выше 5. Есть. 100 метров. Піс пу кӱн хакас оол Вячеслав Майнагашевті сағысха кирербіс. Ол Курскта сайлан парған. Ол армияда служба ирткен соонаң суғ алтынҷа чӱзерге чӧптезіг идібіскен полған. Аның чуртазы 19 чыл мының алнында ӱзіл парған. Это не письмо. Письмо. Да, было там. Ну вот эту ещё можно сюда, Серёж. Ну, то есть, может, где-то есть по... Ну, это их Не надо. Домашние, не надо. Может, что знает. Не. Ну, вот интересно, вот это вот. Есть почётная грамота. Маленький ещё. Вот они его отправляют в январе 92-го. Тоже с ним. Ну, то есть не только фотографии. Ну, то есть перечислите. Хорошо, что когда живут, живут. А вы знаете, когда это было передано? Ну, если 12 августа он... Такой виссарион. За кадром будем одно и то же показывать. И потом ещё, как же это сделать-то? Знаешь, а нужно же архивом, да? Из архива перетянуть. Хакас чон позының матырын ундубинча. 2016 чылда август айда Таштып аалда Вячеслав Майнагашевтің адынаң спорт комплексі пӱдіріл парған. Амды анда аймах частығ чон хазин пиктепче, тыытча. я посвящаю. Языки, все расы, веры, о, спорт, ты жил и будешь жить. Огонь фестиваля. Любовь Голосова завоевала бронзовую медаль. Анаң андар паза пір матырдаңар чоох парар. Ол прай чӱренең спортха хынча. Асхыс аймаандағы Чоғархы Асхыс аалдағы чонны хоккей, футбол ойнирға кӧктірче, че спортнаң айғасчаң ӧнетін орыннарны идерге илееде тус парыбысхан. Че хазна хабазиинаң ол сағыстарны толдырып алған. Хайди ӱлгӱннең тіл алызып, киректерні идіп аларға, аннаңар тестігі кӧзідібісті. Асхыс аймаандағы Чоғархы Асхыс аалдағы улуғ-кічігнең хоккей ойнирға хыныс 1960 чыллардаң сығара пасталған. Сағам ол киректі узарат парча орындағы тренер Евгений Мамышев. 2014 чылда утхан грант ахчазына мында хоккей ойнаҷаң чазы тимнелген. Анаң 2017 чылда андағох полызығ ахчазына 20 коньки алылған. Анзы олғаннарның устарын тыыдарға уламох тузалығ пол парған. Клюшкаларны тренер позы идіп алған. Пӱӱл тізең, 6 даа частығ палаларны пу кирекке тартып пастады. Тӧртінҷі класстағы ӱгренҷілер пӱӱнгі кӱнде уғаа чахсы чыылчалар. Командаларнаң хоккей ойнап марығласчалар. Мин уғаа хынчам хоккейға, футболға. Хысхызын свободный времязында мин хоккей ойнапчам. Анаң хоккей соонаң, ну, домашняя работа итчем. Ам чыылыбысханда піс футбол ойнапчабыс кӱннің сай. Хысхы иирлерде кӱннің сай аалдағылар пеер хоккей ойнирға кил парчалар. Улуғлар даа кӧп полча. Мында тасхархы чарытхы тартыл парған. Харасхы туста даа чарых. Олғаннарның пу спорт кӧріміне хыныс чыллардаң тыыдылча. Конькиліг ле чыларға ӱгреніп алза, оларның чоллары пеер салылча. Піди олар компьютер кистінде ле одырбин, пос тусты тузалығ иртіріп аладырлар. Махтапчам, тренерлары мағат кізі, ниме, мағат, чтоб дее прай ниме ит пиргеннер. Палалар уурлі-паарлы чӱгӱр чӧрбинчелер, хоть ноо-ма даа итчелер, мында футбол ойнап, хоккей ойнап. Свободный, мындағ артых времялары чоғыл. Чоғархы Асхыстағы школада спортзал чоғыл. Физкультура уроктары тасхар иртчелер. Аның соонда даа олғаннар соохты-соохтабин хысхы спорт кӧрімінең айғасчалар. Іди палалар хазии кічігдеңӧк сығара пиктеліп одырча. Минің ікі оолағас, олар хоккейге чӧрчелер хысхызын. Ам чыылыбысханда футболға чӧрчелер. Хынып чӧрчелер. Улуғ хызыҷағым тоже мында ӱгренген, школа тоосхан, ам институт ӱгренче. Ол тоже футбол нимеге прай чӧрген. Соревнование нимеге чӧрҷең. Пулар тоже ам ідӧк чӧрчелер. 2017 чылдаң сығара школаа чӧргелек олғанахтарны аалдағы тренер ідӧк футбол ойнирға кӧніктіріп пастаан. Оолах-хызыҷахтарға кічігдең сығара улуғлар чіли меспекті теп ойнирға уғаа хынығ пілдірче. Чоғархы Асхыс аалда чылның ноо даа тузында спортнаң айғазар оңдайлар пар. Мындағы чиит футболисттер постарының устарын Хакасияда ла нимес, пасха даа черлерде кӧп хати матлама кӧзіткеннер. Спортсменнернің Сибирь паза Россия синіндегі пӧзік чидіглері 2013 чылда футбол ойнаҷаң орынға читіп аларға оңдай пирген. Чыл тооза мында олғаннар ӱзӱлбинчелер. Аны кӧре, орындағы аал чӧбі пу орынны иптебізерге чаратхан. Прай ахчаға, ниме че, в будущем, конечно, пістің проекттер разработаны, что мында освещение полар и как универсальная площадка вообще планируется мында поларға, что ол не только футбол ойнирға, и регби ойнирға, пасха виды спорта ещё, чтобы мында можно было палаларға заниматься, развиваться, не только пір ле направление нимес полған мында. И улуғ кізілерге, чтобы полған хайда, ну, молодёжь, хайда полған свободное время провести мында. Футбол ойнаҷаң чазы ибіре сиден тудыбызарға, улуғ стадионнардағы чіли чарытхы ит саларға. Че прай аны толдыразынаң тимнеге сығарарға 2 миллионҷа ахча киректелген. Чоғархы Асхыстағылар республикадағы национальнай паза территориальнай политика министерствозы иртірген социальнай проекттер мариинда пастағы орынға турызып, 400 000 ахчалығ грант утханнар. Ол ахча чазы ибіре 44 столба турғызарға ла читкен. Мынаң даа пасха тоғыстар проектке кирілген полғаннар. А мында піс турчатхан чирде поляның тоғыра кӧрілген административное здание. Ол зданиеде поларға кирек полған борцовский зал, анаң ікі раздевалка, тренажёрный зал, тренерский и паза душевой комнаталар полған анда. Кӧрілген полған. Че анаң кинетін ахча чох пол парып, ол проект тастал парған. Футбол ойнаҷаң орынны иптир тоғыстарға хоза Асхыс аймааның устағ-пастаа ахчанаң хабас пирген. Пӱӱл пу кирекке 160 000 азыра салковай позытхан. Амды мында Минсуғдағылар пӱдіріг тоғыстарынаң айғас парчалар. Чазы ибіре пӧзии 2 метр сетка тартылча. Че кӧрілген 4 метрге ахча кӧп парыбызар тіп, пу синде ле тохтат салғаннар. Пу сеткалар чох полғанда, піреезі мяч типсе, машинаға тип парза, анаң хырыстырып алчабыс. Ну, анаң піс извиняться полчабыс. Или типсе, пу соседтердің огородынзар чоохча. Аның соонҷа парарға кирек. Ну, анда сиден азыра парарға кирек. Ол мячикті анаң таап аларға ол упта кирек. Анаң, ниме, ах килзе, анаң дальше ойнапчабыс. Анаң пазох чоохса, анаң пазох чӧр парчабыс. Футбол орны прай сиденніл парза, пір саринда халыхха турғызыл парар. Проект хоостыра кӧрілген тоғыстарның чарымы даа нимес. Итчең тоғыстар ам даа кӧп. Пу проектті читіре идерінде піске кирек ам освещение кирегінең тоғынзарға. И административное здание саринаң тоғынзарға кирек. Аның ӱчӱн пістің кнезь Александр Акимович чоохтанған ікінҷі чылында пазох грант аралазарға, уже освещениеге. Анаң освещение итпіскен соонда, полған чыл аралас пу административное зданиезін пурнатты фундамент, анаң кӧместең, кӧместең, кӧместең аны холға киріп прай ит пілерге. Вот пістің как бы андағ сағыстар полча. Киректер чахсылап парып одырза, Чоғархы Асхыстағы футбол тепчең чир уғаа иптіг кӧрімніг пол парар тіп ізеніс пар. Иди мында спортха хынчатхан улус позының узын тыыдып одырар. Пӧзік чидіглерзер пастағы халығлар мынаң пасталар. Паза тархыннаңар кӧп нимес. Кӧрігҷілер пілче поларлар «Голубой огонёктың» заставказын. Анда телебашня сомнал парған. Ол 1920 чылдаң сығара 1922 чылға читіре пӱдірілген. Аны 19 мартта тоғындырып пастааннар. Ол проект хонҷых республикаларынаң палғалыс тудар паза хазнаны арачылир пӧгіннең тимнелген. Шуховтың башнязы 1969 чылға читіре хазнада иң пӧзік пӱдірігі саналған. Аның соонда Останкиноның телебашнязы пӱдіріл парған. 2002 чылдаң сығара телерадио киреені тузаланбин сыххан. Пӱӱл хакас телевидениезі 60 чылын таныхтапча. Пайрамнығ чылда архивтің алылған кӧзідіг пирілче. Піс ам тілепчебіс актёрлар пістің фильмге. Кірчебіс штатный актёрларны, театрдың актёрларны, тасхар тапчабыс кізілерні. Андағ сурығ пістің. А нинҷе кізі кирек пір актёр? Кӧп. Анда пістің кӧп кирі кізілер піске кирек. Паза кізілер, палалар, школа тоосхан кізілерні. Аннаңар актёрларның андағ кізілер, андағ асхынах. Асхынах, я, андағ возраст чоғыл. Олар пастапчалар ӱгренерге школаның соонаң. А піске уже кирек, чтоб олар, андағ кізілер ойнааннар пістің. 1987 чылда пістің чир-суғҷыбыс Нана Ченкова «Пока не ступлю на мягкую траву» фильм сур салған. Ӧӧн матырның ролин саблығ актриса Светлана Чаптыкова толдырған. Таңда Кадышевтің адынаң культура кинінде аның чайаачы иирі полар, ол 18 час 30 минутада пасталар. Анда кӧріп аларлар, хайди аны тӧреен-ӧскен аалында чир-суғҷылары удурлааннар. Пірее туста чыллар ӧтіре, пу чир-чалаас азах тузыны, хойларның соонҷа майыхпин чӧріп, тағларға чааҷы сарыныны. Андым чох, сынып тузалған тузы. Пістің пӱӱн Киндірлік пилтірі аалда улуғ пайрам полча. Чаптыкова Светлана Семёновнаның тӧреен кӱні. Мында прайзы чыылызып алып, аарлап, улуғлап, алғыстығ сӧстер читірерге чыылыстыбыс. Программа хоостыра мында прай туған-чағыннары чыылыс парған, паза чир-суғҷылары. Хада хонғанына сӧс пирілер, паза пала-пархаларынға, паза школа ӱгренҷілері ідӧк сыйыхтар, музыкальный сыйыхтар тимнееннер. Пістің клубтағы вокал ӧмезі «Парчо» ідӧк сарын тимнеп салғаннар. Анаң хада ӧскеннері, хада ӱгренгеннері чыылысханнар. Олар ідӧк постарының алғыстығ сӧстерін читірерлер. Ну, мин кічігде хайдағ класста, наверное, пірее пис класста полар, наверное, мин аны піди анда даа оңнап салғам. Алты-читі класстарда. Хаҷан хайдағ-да мероприятие, пайрам хайдағ-да полған. Анда мин аны хайди-да сизін салғам, піди иптіг, сіліг хыс. Светлана Семёновна, алғыстапчабыс сірерді мындағ пайрамнығ ӱлӱкӱніңерге, юбилейіңернең. Хазых полыңар, часкалығ полыңар, сағынған сағыстарыңар тол турзын. Паза палағ-пархалары хазых ползын. Не знаю. Подождите, подождите. Ага, изеннер, изеннер. Ну, хоть Ваке, ой, хоть потом начала. Изеннер. Хайдағ, хайдағ сіліглер. Сағам на кухня хыринда чӧр. Изеннер, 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 изеннер. Изеннер, ага, изеннер, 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 жених мой. Изеннер, изеннер, да. Че килзер, ноо ниме, анда иди хорыхчазар. Хайпас. Ноо ниме тілеп салғаннар, я, году театра кӧрзер, хайди тілеп салғаннар. Ой, вообще, вообще. Хайдағ, я. Ну, просто Хакасский национальный драматический. Ол 5 частығ школа парған. Таисия Николаевна, нимезі, албаған аны. А мин 7 частығда. Вот. Хада ӱгренгезер? А ол сарнирға хынҷаң ма кічігде? О, пістің хайди тіпче, дедушка, бабушка, тахпахтап, ахтап турған, сарнап турғаннар че. А Света аны ниме турған. А мин олардаң хада чуртабаам, отдельный. А ол олардаң хада чуртап, анаң хыр тахпахтаҷаң ма? Бу, анаң ӱгреніп алған ол. Света, алғыстапчам сині, 65 чазыңнаң. Піди ле чарых чӱр, піди ле салғын чӱр. Ну, хайди тіпчелер, хайдағ кӱс. Ол пу тӧреен, ӧскен чирім. Мында мин пастап 6 февральда, но, ниме, метрикее кир салғаннар, 6 мартта, Ахтаан осхыспын, Хара тағны осхырған осхыспын, ниме, прай осхырған осхыспын. Аннаңар, хайди тирге, пу тӧреен, ӧскен чирім, хаҷан даа, хайда даа чӧр килзем, тӧреен, ӧскен чирімзер айланзам, мағаа кӱс хозылчатхан осхас. Чонымны кӧріп алчам, хада ӧскеннерімні кӧріп алчам, турымны, хайда мин тӧреем чізе ӧскем. 69 чылда, 15 частығда мин мынартын сыххам. Паза чуртас чолым иди парыбысхан, Ленинградта 5 чыл ӱгренгем, ам Ағбанда чуртапчам. Че хайдағ даа полза, ниме, от саапчатхан туста палых тирге, алай ба часхыда піди харғайлап, часхы килчетсе, хайди даа городта хайдағ даа турада чуртазаң, ибзер килерің киліпче. Аннаңар пӱӱн тізең, мині хығырғаннар пеер, минің кичее тӧреен кӱнім полған, я, ниме, паспорт хоостыра, мағаа маң чох полған. Мин репетировать полғам Читіген театрда, пу хыймыдаң татлығ хыничам ойынны, илееде сығдыратханнар. А пу тоғазығдаңар чоохтас салғабыс, ниме, Светлана Владимировна Чебодаева, минің килінім, ол библиотекарь полча, паза пу клубта, ниме, хоос устағҷы полча. Олар тіпче, че кил пар, тіпче, ибіңзер. А мин тіпчем, чох, килбеспін, 12 мартта минің премьера, Клавдия Ивановна Топоеваның, ниме, пайрамнығ иирі, хайди килібізем мин. Анаң сағынчам, че, 8 март алдында хайди даа кӧмеске тизібізерге чарир ибзер алдыра. Я. Аарлығ кӧрігҷілер, кӧзідібіс тоозылча, пісті таңда ідӧк 9 часта кӧріңер. Анымҷохтар.